Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын, уагъд ӕрцыд ахуырадон программӕ «Малусӕг-ы» презентаци. Нӕ горӕты иумиаг санитарон уавӕр, санэпидемиологон станцӕйы куыстӕн ӕрцыдис ӕвӕрццаг аргъ. Йӕ зонындзинӕдтӕ хӕлар кӕны ӕнӕвгъауӕй Лев Налбандов, нӕ горӕты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иу. Он может не только объяснить урок черчения, да, наш урок, но и, то, ну, и рассказать, как нам вести себя. 2009 азӕй фӕстӕмӕ куыст ирон ӕвзаджы райрӕзты программӕйыл, кӕцыйы фӕлгӕтты архайы ахуырадон программӕ «Малусӕг». Координацион советы сӕрдар у профессор Бетарты Зоя. Программӕйы сӕйраг хӕс у сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын. Ацы программӕйыл куыст ныр кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй ӕхгӕд ӕрцыд. Презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Бирӕ бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд, программӕйыл чи бакуыста, уыдонӕн. Сӕ куыстӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Профессор Битарты Зоя хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Президент Тыбылты Леонид раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Тайсауты Хъазбегӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ йӕ профессионалон архайды. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ куыстӕн ӕрцыдис ӕвӕрццаг аргъ. Нӕ горӕты иумиаг санитарон уавӕр, стӕй сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийӕн хыгъд радта санэпидстанцӕйы сӕйраг дохтыр Коцты Марина. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Коцты Марина информаци радта комитеты куыст ӕмӕ проблемӕты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕст ӕрцыдысты комитеты разылӕууӕг хӕстӕ. В первую очередь комитет проводит организационную работу. Значит, были затронуты некоторые нормотворческие вопросы. Три наших основных закона, туда были внесены изменения, поправки. То есть мы привели наши законы в соответствии с российскими законами. Между нашим ведомством, комитетом и противочумным институтом города Ставрополя был заключен договор о взаимоинформации оперативной, и в случае каких-либо чрезвычайных ситуаций, не дай бог, конечно, они готовы нам оказать любую помощь. Коцты Маринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны сферӕйы цӕстдарды фӕдыл комитеты фӕстаг рӕстӕджы кусын райдыдтой ӕвзонг специалисттӕ. Комитеты специалисттӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй курсытӕ фӕахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы. Коцты Марина банысан кодта, бӕрӕг кӕй фӕхуыздӕр горӕты санитарон уавӕр, азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны санитарон ӕмӕ техникон стандарттӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы объектты нымӕц дӕр. Ацы хъуыддаджы ма ис фӕткхалӕн цаутӕ дӕр, фӕлӕ уыцы амалиуӕггӕнджытимӕ ӕппынӕдзухӕй цӕуы куыст. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны сферӕйы цӕстдарды фӕдыл комитет ӕппынӕдзухӕй уадзы лабораторон басгӕрстытӕ. Сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы хосгӕнӕн профилактикон уагдӕттӕм. Коцты Марина ма ӕрдзырдта базарадон объектты контролон цӕстдарӕн мадзӕлтты фӕдыл дӕр. Защищаем интересы наших потребителей в судебных процессах, если на это бывает какая-то причина. В 2015 году у нас было 5 таких случаев, и все благодаря вот, значит, профессионализму наших сотрудников их интересы были защищены, и суд вынес решение в пользу наших потребителей. Коцты Марина банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны сферӕйы цӕстдарды фӕдыл комитет ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмкуысткӕнынады руаджы ӕмбӕлон хъусдарды бын ис республикӕйы эпидемиологон уавӕр. Ситуация у нас по гриппу на сегодняшний день достаточно стабильная. Значит, по состоянию на понедельник, 8 число, у нас идет незначительное снижение заболеваемости, но мы абсолютно не успокаиваемся, очень-очень тесно, оперативно работаем. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕвӕрццаг аргъ скодта комитеты куыстӕн ӕмӕ банысан кодта, комитет кӕддӕриддӕр кӕй ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Хицауады сӕрдар Коцты Маринӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ ӕрвылбонон цӕстдарды бын уой горӕты дуканитӕ ӕмӕ къӕбицты куыст. Качество продуктов, там выявление просроченных продуктов, это тоже не, не небольшая редкость, так сказать, в наших магазинах. Эти вопросы постоянно надо держать под контролем. Школьные объекты, да, вы правильно подчеркнули, что из года в год создаются условия для того, чтобы дети наши качественное питание в ходе обучения, пребывания в школе получали. Но здесь тоже неослабный контроль, четкий график мероприятий по проверке и все, что связано с детским питанием, здесь каждый шаг и каждый вопрос должен быть под особым вниманием. Felhasználói барты фадыл дзургӕ косты Марина банысан кодта, йӕ бартӕ алчи кӕй нӕ зоны. Ацы хъуыддаджы фӕдыл хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны баконд ӕрцӕуа ӕмбарынгӕнӕн куыст ӕмӕ алы адӕймаг дӕр зона йӕ бартӕ, цӕмӕй йӕ амалиуӕггӕнджытӕ ма сайой. Потребители должны знать свои права. Очень важная тоже работа. Вы подчеркнули, я хотел бы, чтобы здесь активизировали вы работу, использовать для этого и средства массовой информации, и газеты, и телевидение, и лекции, о которых вы сказали. Не надо забывать о них и проводить их. То есть человек, когда свои права знает и, так сказать, требует подходов от организации, от предпринимателей, которые услуги оказывают, тоже уважение своих прав на основании четкой аргументации, то это потребителей, то есть предпринимателей тоже дисциплинирует. Хатдзӕгтӕ саразгӕ хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны сферӕйы цӕстдарды фӕдыл комитеты эффективон куыстимӕ баст у алы ӕмбӕстаджы хӕрзиуӕг дӕр ӕмӕ банысан кодта, комитет дарддӕр дӕр ахӕм куыст кӕй хъуамӕ кӕна. Эффективность или неэффективность деятельности этого комитета сказывается в прямом смысле на самочувствии каждого гражданина нашей республики. И работа здесь должна быть на подобающем уровне. Хъуылымбегты Доменти ма банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад дӕр йӕхи рады кӕй ӕххуыс кӕндзӕн комитетӕн йӕ куысты. Коцты Зарина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы парламенты радон сесси, уым боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана ӕрмӕг. Республикӕйы парламенты цыппӕрӕм сессийы фыццаг рабадты фыццаг ӕркастысты зӕххы быны хъӕзныгдзинӕдтӕй пайда кӕныны фӕдыл законы проектмӕ. Парламентон комитет цы фыццаг вариантыл бакуыста, уым ныхас цыд, нӕ республикӕйы территорийыл токсикон ӕмӕ ӕндӕр зианхӕссӕг баззайӕггӕгтӕн ныгӕныны бар ма уа. Значит, рабочая комиссия и комитет считают, что значит, в статью 6 необходимо дополнить следующим предложением. В Республике Южная Осетия запрещается пользоваться недрами земли для захоронения радиоактивных, токсичных и иных опасных отходов, образующиеся в производстве либо в быту на территории Республики Южная Осетия отходы и меры, обеспечивающие их утилизацию и локализацию, принимаются в соответствии с решениями правительства Республики Южная Осетия. Ввоз любых опасных отходов на территорию Республики Южная Осетия запрещается. Конец цитаты. Я предлагаю согласиться с мнением президента, внести в статью 6 вот указанное дополнение. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕркаст законопроектмӕ бахаста йӕм фиппаинӕгтӕ ӕмӕ йӕм бафтыдта ноджыдӕр иу пункт: ӕрмӕст ныгӕнын нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы территоримӕ ахӕм баззайӕггӕгтӕн ласыны бар дӕр ма уа. Ахӕм хуызы фарст рахаст ӕрцыд хъӕлӕс кӕнынмӕ. Парламент цы законопроект раразмӕ кодта, уый растыл банымадтой авд депутаты, дӕсӕй уыдысты йӕ ныхмӕ ӕмӕ цыппарӕй та сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Президент цы проект раразмӕ кодта, уый фӕдыл хъӕлӕс кодтой 22 депутаты. Уыдонӕй 12 уыдысты разы, ӕртӕйӕ йӕ ныхмӕ ӕмӕ авдӕй та сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Дыууӕ вариантӕй иу дӕр конституцион фылдӕр нымӕц кӕй нӕ систа, уый фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыд разыгӕнӕн къамис, кӕцыйы скондмӕ бацыдысты профилон комитеты минӕвӕрттӕ. Дыккаг фарст уыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты фӕдыл законы проект. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза информацимӕ гӕсгӕ фӕстаг ӕртӕ азы ӕнӕхардзӕй цы финанстӕ баззадысты, уыдон рахӕссын хъӕуы ацы азмӕ. Уыцы фӕрӕзтӕ та сты 635 милуан 41 мин ӕмӕ 888 сомы. Уыдон баззадысты инвестицион программӕ реализаци кӕнынӕй, афтӕ ма цалдӕр паддзахадон нысанмӕ ӕргомаздӕхт программӕты, уыдон нымӕцы ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл программӕйӕн цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн ӕрцыд, уыдонӕй. Закъон ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Стыр дискусситӕ сӕвзӕрын кодта ӕртыккаг фарст, депутатты статусы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект. Депутат парти Адӕмы иудзинад-ы сӕрдар Чилӕхсаты Владимир равдыста закъонадон хъӕппӕрис, кӕцыйы мидис уыд, иу кӕнӕ иннӕ депутаты партиимӕ парламенты скондӕй сисыны бар уа партийӕн. Чилӕхсаты Владимиры хъуыды ист не рцыд иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Да, партия прописала списки депутатов, но партия не вручила мандат этому депутату. Это сделали избиратели. Именно избиратели вручили мандат. И тогда остается открытым вопрос, кто имеет право отозвать депутата. Отозвать депутата имеют избиратели. Совершенно справедливо. Мы не знаем, сколько голосов отдали за того или иного депутата. И в силу этого у партии есть право отзыва своего депутата. И в законе это прописано. Если вы сможете по своему уставу вынести подобное решение, то ставите вопрос перед парламентом как коллегиальным органом. И если ваши доводы будут убедительны для всех его коллег, чтобы они проголосовали за, если у него такие нарушения, которые никак не соответствуют с высоким статусом депутата, то, конечно же, я так полагаю, что никто из нас не захочет оставлять в наших рядах такого человека. Растыл нымад не рцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны политикон партиты фӕдыл закъонмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссыны фӕдыл закъоны проект дӕр. Парламенты цыппӕрӕм сессийы фыццаг рабадты ма стыр дискусситӕ сӕвзӕрын кодта ноджыдӕр иу темӕ. Парламенты раздӕры сӕрдар Коцты Станиславӕн хицауады рдыгӕй цы уӕлӕмхас лӕггӕдтӕ конд цӕуы, уыдон ӕргъ кӕнынӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Коцты Станислав парламенты кӕй сӕрдариуӕг кодта нӕ республикӕйы уӕззау рӕстӕджыты. Ацы фарсты фӕдыл депутаттӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Предложение было вынесено группой депутатов. Считаю, и на президиуме я сказал, что если уж есть заслуги перед Отечеством, перед народом, то они не должны представляться единолично и по выбору. Есть люди, которые гораздо больше сделали и в военном плане, и в информационном плане, и в политическом плане. Так вот, если мы говорим о социальном равенстве, если мы говорим о том, что люди должны получать то вознаграждение, которое дает государство за личные заслуги, то эти заслуги и перечень тех поощрений, они четко определены законом. Если уж поощрение, почему 100%? Почему не 30%, не 20% от зарплаты, а полная зарплата? На самом деле, даже указ президента, который есть, он на самом деле неправильный, не конституционный. В 90-х годах он ще заслуга хаемдис, наша староста ирестурнидек не йотдер. Я там ирестурне зенкодис не зене. Станислав Яковлевич, наше информационный блок ада код разумеется код каргота на ирестурне хабар тегler. Ви староста айдах Станислав Яковлевич, дер ничи. Ичи орден коршидис допустим, не иностранцы, журналисты. Ваттари семе розбаш коттави, месонен кан котта, кавте код босахтуи. Ме Президент tervetségene Jaroszlukalom Geszke, én szarozta, Jeukosz meg Geszke szarozta. Депутаттӕ ма дыууӕ хӕслӕвӕрды бакодтой республикон контролон нымайӕн палатӕйӕн цалдӕр арӕзтадон объектты контролон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Адӕмон аивад ӕмӕ национ культурӕ ахуыр ӕмӕ пропагандӕ кӕнын, ирон адӕмы алыварсон аивадимӕ базонгӕ кӕнын, ахӕм у йӕ сӕйраг нысан культурӕйы министрады цур адӕмон аивады республикон центрӕн. Стыр ӕнтыст ын кӕй ис, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Культурӕйы министрады цур адӕмон аивады республикон центр арӕзт ӕрцыд 2013 азы 13 февралы. Центры байгомы сӕйраг нысан у адӕмон аивады ӕмӕ национ культурӕ ахуыр ӕмӕ пропаганда кӕнын. Афтӕ ма равдыстытӕ уадзын, хӕдархайгӕ аивадон коллективты архайд пропаганда кӕнын. Ӕртӕ азы дӕргъы организацигонд ӕрцыд 15 мадзалӕй фылдӕр, кӕцыты фӕрцы махӕн фадат уыд ирон адӕмы алыварсон аивадимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Мы провели такие мероприятия, как фестиваль, республиканский, первый республиканский фестиваль семейных коллективов, значит, первый республиканский фестиваль хореографических этих, по хореографии. Сейчас мы в этом году, вот в апреле планируем провести первый республиканский фестиваль самодеятельных театров, «Весь мир театр», и уже второй республиканский фестиваль семейных ансамблей, семейных коллективов «Семья созвездие талантов». В данном случае тут будет принимать не только участие, не только по вокалу, но и по всем видам искусств. Это и по хореографии, и по театру, театральные коллективы семейные. Центр йӕ куыст куы райдыдта, уӕд дзы бирӕ кусджытӕ нӕ уыд. Ныры рӕстӕджы та дзы кусы 10 адӕймаджы. Се хсӕн сты ӕвзонг специалисттӕ дӕр, уыцы нымӕцы хицӕн профилты 5 методисты. Ӕрвылаз дӕр центры иумиаг программӕмӕ хаст ӕрцӕуынц 5 стыр мадзалы. Уыцы нымӕцы хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ декоративон аивады армукъатӕ дӕр. Я думаю, что это будет способствовать тому, что люди захотят заниматься искусством, люди захотят заниматься и хореографией, и вокалом, и молодежь тоже. Я считаю, что вот большая заслуга нашего центра то, что мы стали проводить вот такие массовые гуляния. Впервые мы эти народные игры и танцы провели, значит, на площади, на театральной площади. Народ принял участие, но так все же сдержанно. Потом мы провели то же самое в Квайса, уже очень активно принимали, особенно молодежь принимала большое участие. И потом вот в прошлом году мы летом провели в Пионерском парке, 2 раза мы проводили, и оба раза люди принимали очень большое участие. Опять же говорю, и молодые, и в возраст люди уже выходили и танцевали, мы вручали призы, и они были очень довольны. Адӕмон кӕфтыты конкурс «Ирон хъазтӕн» стыр ӕнтыст кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн адӕмон аивады центр фӕндон рахаста сӕрддӕргъы йӕ алы къуыри дӕр уадзын. Уӕд нӕ республикӕйы улӕфынмӕ вӕййы бирӕ фӕсивӕд, ӕмӕ сӕ ӕрӕмных кӕнын хъӕуы хиирхӕфсӕн мадзӕлтты хайад райсынмӕ сразӕнгард кӕнын. Осетинский человек вот так воспитан, он должен бороться, стремиться к чему-то, соревноваться. Тогда он не будет думать ни о наркомании, ни о пьянстве. Я думаю, что наши игры будут способствовать тому, что мы будем воспитывать здоровое поколение. Мадзӕлттӕ уадзыны хъуыддаг баст у центрӕн цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуы, уыимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министрад йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ алы хатт дӕр кӕй архайы центрӕн йӕ куысты баххуыс кӕныныл. Отаты Алена, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Бирӕ азты дӕргъы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕнӕвгъау хӕлар кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ. 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Налбандов Лев ӕрмӕст хорз ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма у сывӕллӕтты уарзондӕр ахуыргӕнджытӕй сӕ иу. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕрмӕст ахуыр нӕ, фӕлӕ ма хъомыл кӕнын дӕр. Сывӕллоны миддунейы сырӕзты хъуыддаджы ахсджиаг нысаниуӕг ис скъолайӕн. Ноджы стырдӕр та ахӕм ахуыргӕнӕгӕн, кӕцыйӕн стыр кад ис ахуыргӕнинӕгты хсӕн. Цхинвал кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыд йӕ кадджын ахуыргӕнджытӕй. Уыдоны хсӕн 12-ӕм скъолайы Черченийы ахуыргӕнӕг Лев Налбандов дӕр. Бирӕтӕ сӕ професси февзарынц дзӕвгар рӕстӕг, сӕхи бафӕлварынц алы фадгуыты. Лев Иваны фырт дӕр йӕ професси ӕвзӕрста бындуронӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ уый тынг уарзта раст зонӕдтӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ цыдысты нывкӕнынад, архитектурӕ, аивад. Ацы хъуыддаг ӕппынфӕстаг бандӕвта 44 азы дӕргъы Черченийы ахуыргӕнӕгӕй кӕй кусы, ууыл дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕгӕй ӕфсӕрмы кӕнынц, ӕгӕрыстӕмӕй къласмӕ бахизгӕйӕ дӕр. Лев Иваны фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ куыстмӕ разӕнгард кӕнынц йӕ ахуыргӕнинӕгты ахаст ӕмӕ уарзондзинад. Когда уже в школу зайдешь, ты уже отсюда не видишь. Как ты попал в тюрьму? Не в тюрьму, но это грубое выражение. Как бы ты увлекся детьми и как-то себя тоже проверяешь. Я не знаю, увлекся и влюбился в этих детей. Ребенок должен знать, что ты несешь добро. И первое, я им всегда говорю, знаете что? Что когда идешь по дороге или где-нибудь ты находишься, никто не знает. Никто не знает, ты на пятерке учишься, на четверке. Она смотрит на тебя, как? Как ты одет, как ты идешь, как ты первое слово произносишь. И этим тебя оценивают. И это есть твоя учеба. Черченийы урокыл ӕрмӕст урочы атмосферӕ нӕй, фӕлӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн кӕрӕдзи ӕмбарынад дӕр. Йӕ профессионалон архайды дзӕвгар азты Лев Иваны фыртӕн урок уадзынӕн ис йӕхи хуыз ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыргӕнинӕгты бацымыдис кӕнын ӕмӕ сын хуымӕтӕг ӕвзагыл предмет бамбарын кӕнын. Уымӕн ӕмӕ черчени ӕрмӕст хӕххытӕ нӕу, фӕлӕ ма хъуыдыкӕнынады тыгъдад дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ хъуыдыйы зоной, иу кӕнӕ иннӕ фигурӕйӕн йӕ сконд куыд у, уый. Опыт. Не с опытом. Я убедился, что если ты будешь преподавать просто свой предмет только, как бы, это как его, изолирован от других предметов, у тебя ничего не получится. Предмет ты должен преподавать в связи с математикой, с литературой, с историей связано. И тогда глубже получается твой предмет. И тогда ты еще лучше осознаешь свой предмет, какой ты преподающий. И вот это очень серьезно. Это каждый должен как бы, и уже, понимаешь, ты уже ведешь с детьми совсем другую беседу. И уже твой предмет тоже становится выше, мало, ну, интереснее. Йӕ куысты рӕстӕджы Лев Налбандов схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕртӕ ӕмӕ сӕ хъуыды кӕны алкӕй дӕр. Уый ранымадта йӕ ахуыргӕнинӕгты сывӕллӕттӕй ныры рӕстӕджы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ чи сты, уыдон нӕмттӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ныр та хъомыл кӕны сӕ сывӕллӕтты. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн ис ӕууӕнчы ахастытӕ. Лев Иваны фырт ӕрмӕст урок нӕ бамбарын кӕндзӕн, фӕлӕ ма бахъуыды рӕстӕджы ратдзӕн ӕмбӕлон уынаффӕ дӕр. Мой отец здесь учился, он любил Льва Ивановича, он хороший учитель по черчению, он по этому предмету настоящий профиль. На уроке черчения всегда бывает интересно. Лев Иванович нам хорошо объясняет любую тему. За весь урок, за 40 минут, он может не только объяснить урок черчения, да, наш урок, но и рассказать, как нам вести себя. Но потом вне урока мы можем в любое время к нему подойти, спросить что-нибудь, и он всегда ответит, даже несмотря на то, что у него иногда времени не бывает, он остается и объясняет там. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн уарзондзинад у дыууӕварсон. Лев Налбандов у ӕртӕ принципыл хӕст ӕмӕ сӕ никуы халы. Три принципа я ставлю так. Учитель, который пришел в школу, он должен знать, что он имеет дело с детьми, и он должен их любить, просто обожать. Второе, я сказал, это есть, он должен быть профессионалом своего дела, и он должен стремиться. Если он перестал учиться, он уже не учитель. Он должен встать и уйти со школы. И третье, он должен с семьей обязательно контактироваться. Если ты с семьей не имеешь никакого контакта, ты не учитель. Ты не сможешь этих детей учить. И будешь говорить, как я не трудный, они меня не слушают. Они тебя не слушают, потому что ты не знаешь, с какой семьей он идет, с чем он связан. Может быть, его воспитывает мать-одиночка, может, у него нет родителей. И не нужно ставить такое, знаете, как есть, ну, разные родители в достатке денежном. Ты должен на них смотреть как один на равных. И тогда ты имеешь очень большое значение. Но ты можешь влиять на них. Семья должна воспитывать и учить. Вот это я имею в виду. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн ахӕм ахаст радон хатт бамбарын кодта, ӕрмӕст йӕ хъуыддаджы дӕсны уӕвын фаг кӕй нӕу. Хъӕуы ма ноджыдӕр сывӕллӕтты уарзондзинад ӕмӕ хорз ахаст бацахсын. Ӕмӕ уӕд ӕцӕгӕйдӕр ӕнтыстытӕ уыдзӕн Лев Налбандовы хуызӕн адӕймӕгтӕн. Тедеты Роза, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.